Ay kat ni bayaw mo ati kasarita, perli ading ko. Total, awan mo dun, ti aramidon na. Kalpasan ang maitulod na kay opisina pagtrab-trabahwak. Ay, sapay la ko matao manugot nga isupay la ti mangi maneho iti check manang Arlinda. Di ka madanagan, perli ading ko. Nasingpat ni bayaw mo at Serik. Sigurado nga manugot day jay amang imaneho iti kotsen. O sige, kasaritak to nga rod apaman ang makasangpot iti balayo ni Bayaw Jeric manang Arlinda. Wen ading ko, ala, urayan biitan. Ta, ada nang ibaunak ken ko, ana. Nag-resign nga min driver ko, Bayaw Jeric. Sapay la ko mata matulungan nak. Sikapay la ti mangi maneho itilugan ko. Sana parikot day ta, ipagperli. Agyaman nak Bayaw. Ay, kasapula ka talaga ti driver. Nang runa numapan ko sa rungkaran nagiti negosyo kapakanan. Awan ti mga pagyamanam kanyak ipag. Si dada nakatumulugan ka. Nasayaat nga rod no kasta, Bayaw. Kala at ngamin ang nag-resign jay driver ni Pearly. Iso sikapay la ati kinasarita na. Awan mo't parikot kanyak, tawan mo't araminak dito ibalay. Wen, tulungan pa'y lati kabsat ko Di na mo nga rod ammo ngamin tagmaneho. Anya nga tanong isurok langan nga agmaneho. Tapno sana nga agparparikot pa iti driver. Sa bagay, husto ka lakay. Gimatang mo't ngamin itilugan na ngam di na mo't ammo nga imaneho. Ala, tamapanak iti balay na. Ada ka no papanan may, bakit? Ala, wen lakay. Agan-anad ka iti panagmanehom Kabarbarugan ti kutsima, ipagperli. Wen Bayaw, upat pa'y laabulan na kanyak na ito a kotse. No kasta, inlakom di sigod ako, Chem? Wen Bayaw. Pasensyakan naisturbukan. Sika talaga ipag. Saan ka diyan nagsaritaan tanday ta abanag? Wen matkit di Bayaw. Sumarak ka pa dito palay, tagmerienda ka sakbay ti panagbiyahe ta. Saanan? Napsugak pa ipag. Urayan nak nga rod dito yan agpalisak biit. Nagbak nang kanipag. Maging kayta, awan pa boyfriend mo. Bayan pala dayta boyfriend dita Bayaw. Sakit la ti ulo dayta. Sa bagay. Ipang pangrunak dagiti negosyo. Isong awan panawon ko makinayat. Kasanungay no mabaakan ka ipag. Urayan Talagang awan na sisam ko maki-boyfriend Bayaw. Ipag, nagpintas ka. Sayang ti kinapintas mo no mabaakan ka laang. Di nakman rabakan Bayaw. Naglaadak tupay. Anya naglaad nga ibagbagam ipag? Naidumduman ti kinapintas mo. Ado ti atiwom nga artista iti TV. Ulbud ka Bayaw. Sa anak nga ulbud. Isan mo pala, kat makapainlaban. Agsabdan ka man mo't dita Bayaw. Tikit di pa nagmanehom tinto na ram. Sana siya. Makita? Nagpintas ti isam mo ipag. Nagsamit nga isam ko naman. Loko. Sir. Sikal ka dito boyfriend ni Madam Purdy? Saan ko girlfriend? Ipag ko. Kabsat ti asawa, madam. Patinsyakan sir Kunak mo kaayan ayat mo ni Madam Pearly. Kaputa, nagpasig kayo, titunggal maysa. Anya? May sagayam kadagiti para inaw dito yung restaurant ni Madam Pearly, sir. Yak ni manong mo. Saling. Kasta ka di. Siyakmot ni Jerry. Iman man yung lang ti kotse ni pagperli. Nag-resign namin ti driver na. Kasta ka di, Sir Jeric. Wen, bayad nga awan pa agapla a driver na. Siyak pa'y lang ti agmaneho. Bayaw Jeric, nagpahut mo ti pa nagsarita yung tiday dya tomboy. Kunipag, nalay nga gistorya. Ipagarop na pa'y nga agayan ayat ta. Anya? Wen, asyak ka nung ti boyfriend mo. Ala, tila madmadlaw naman. Angam nasingpot day jay. May sa kadagiti pagtaltalkak dito restaurant ko. Nadlaw ko man day ta ipag. Napasig ang makisarsarita.
Bayaw, kaya't mo timangan. Amangan numabisin ka. Napsugak pa ipag. Di na ka di pa kadalaga. Amangan no kumutong ka. Makapasulaklakit di kinimanang Erlinda. Anya? Sinalbag kamat pare Jeric. Ni, apay ana ibagam day ta pare Renz. Sakla ko man tinala ni ipag mo a driver na. Ay katag-apply ka ah. Sana siya ti pangibagam. Nagasat ka talaga. Kanayon kayo nga guyog ko ni ipag mo a Perli. Ay. Di mo ikan iti sabali kay papanan ti panagkuyog niya pare Renz. Kabsat lang ti pangibilbilangan mi iti tunggal mesa. Umapalak lang amin kan ka pare. Nabayag gaminin na kursunadak ni ipag mo. Ay kat agdaton ka kan kuha na pare. Mabainak met. Anya ko mo ti pagbainan. Nasingpot mo ti ipag ko ah. Bak na ngamin ni Perli. Ano ti negosyo na. Imposible mo't lasong bata na ti ayat ko. Ket may sakla jeepney driver. O talaga kursunadam ti ipag ko. Ingkag dato na. Nalakalang met nga sitgan ni ipag Perli. Ala, Jeric na kay. Nagadumot tinda ito yung makmakan. Intad amin dayta ni Perli. Diyak namin inawat daytang dan ko kan kuha na. Iso amak makantintad na kanyak bakit? Oh, kasta ka di? Uy, nasingpot di kabsat mo. Di na kaya't ang mabisinan. Kanayon na kapag meriendaan. Nasaya at no kasta ah. Makabanlong mo't ka, ti agmaneho. Una bakit? Kaasimot ngamin no awan ti mangimaneho itilugan na. Nang runa ket adayo ti ayan dagiti restaurant ta. Nagbaknangan ni Perli. Agasam, talo ti restaurant na. Wen, nagagat ngamin day jay akabsat ko. Dagiti latan negosyo na ti asikaswan na. Ni, nagsapakan ngayon may diti balay, bayaw Jerry. Winipag, kalpasan na naitulod ko ni Erlinda di opisina da. Nagdiretso akong dito balay mo. Ay na, pasensya kan bayaw. Agkaiwarapay la dagiti usar ko diti balay. Diyak pa'y nakadalos. Sana parikot data ipag. Tulungan kan ngagdalos. Ay, isaanan bayaw. Kababain launay kan. Anya ko matpagbay na. Awan mo ter aramida ka madi. Kababay na talaga. Masinga ka una yan bayaw. Agrubwat ka kitin. Tasya akong di makamo kadagiti nakawara pa papel. Awan tirumbang nga pagdanagan. Asinong sila kaya kasarsarita ni ipag Perli? Wasan. Ang daton samit kan ni Madam Perli dito lalaki. Anya? Wen, pasansan ba't nga may dito yung restaurant? Isa, kunak. At daton dito lalaki. Dito'y pa'y restaurant, ipagdatunan na, manong saling. Nangyari sa bak ng lagit di day talakay. Nagpintas di lugan na. Kan matapay bodyguard na. Anya? Agsay-sayang lang iti oras day lalaki, Sir Jeric. Apa anak ko nang dayta, manong saling. Ama mo ko ni Madam Perli. Dagiti lang negosyo na tinapatigan ko na. Awan panawin na nagparem. Ayaten ka, Perli. Iso ka pa nga asim, tasumbatan na kon. Diyak masumbatan day tama nung Gaspar. Imbagak matan nga awan pa'y panawin ko amakiin na yan. Anya? Pasensyakan manong Gaspar ha. Sa anak pa'y nakasagana amakiin na yan. Mawatan ka. Ngayam sana ka mapukawan ni tinamnama. Agdato naklatakan ka. Makamu ka. Basta imbagakon. Diyak pa'y nakasagana amakiin na yan. Hindi ka pa nakaulimek, pare Jeric. Imay ka dito'y balay tapno agulimek ka lang. Ha? Ay, kwa, pare Renz. Agitam. Agadayo tinakaiturungan ti matang mo. Anya ti pampanunuta maya. Ada arak mo dita? Gumatang ka. Apay, kaya't mo ti aginom iti arak. Basta, yung kagumatang iti arak kan pulutan, pare Renz. Ikang kahit igatang mo. Mas dawak man kan ka pare.
Itamang pa'y nga gawis ka iti arak. Alakit din. Ingka gumatangan iti inuman tang arak. Kaya't ko ti aginom ita. Itaman pa'y anabartag ka nagawid, Jeric. Apay, pinainom na ka din ni Pearly, ti Ara? Sana. Bakit? Dua kami lang gani. Pare rin sana ginom. Anya? Pasensya ka na. Naimasan mi man tandi nag-shot kani pare rin. Diyak na po tandi. Naglabas ti oras. Ala, agi na kang narudan. Amok ana bannog ka. Bakit? Agi na na ako. Rabiin lakay. Kunak man no agi na ka. Di ka mo maturugan. Una ka lata na maturog. Sana pa'y ngagtuglap. Naskan ko maaturog kan. Di ka agpuya, ta sigurado nga ayaban na kang manan ni Pearly amang imaneho iti kotse na. Apay, ana pa uli magkamitan. Apay, ada ka di parikot mo? Di naklata ni Kaskaso, bakit? Maturugan, tani, rabiin. Kaya't ko ti makasurong agmaneho, bayaw. Mabalin ka di nga isuro na. Mabali na ipag. Adalaki di gundaway mo, ngagsuro. Nawaya ti oras ko, bayaw. Iso ama isa parko ti agsurong agmaneho itilugan. Sige, ipag. Isuro ka, iti anyaman nga oras. Agyaman bayaw. Ay na, imbaglakit tin tanda ka amang isuro kanya. Taday ta ka manen ako nakipag. Agyam-yaman ka manen. Ngawan pa'y na isuro kun ka. Nga lang arod, mapantan itayan ti kotsek ta isuro nakman. Wan, ipag. Nalaka ka maggayam nga isuro, ipag. Amo muntag maneho ti kotse. Kunak no narigat ti agsuro ngam nalaka magayam bayaw. Win, inang daw ka langag-practice at no makabisado tag maneho. Ay na, nagsayaat ka bayaw. Adon din na itulong mo kanya. Awan na nyaman na. Ipag-Pearly. Ape nga ron na napaulimag kan. Pakawanin na kipag. Ngimnas ka na mamam ti marikriknak. Ha? Amo ka basol da ito'y apan ang ipudnokan ka. Sabay lang ko mata di nakurahan ha. Bayaw? Ipag. Ay ni, inig ka mam timak. Agayatak matankan ka. Anya? Pakawanin nak. Ngimday tatipod no marikriknak. Bayaw, sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? Wan ipag. Di na ko magurahan. Gapotag kabsat kayo iti asawak. Apay kumaguraan ka, bayaw. Anyat kaya't mo asawan. Ay, kwa. Kinapudno na. Agayatak matkan ka. No kasta. Agpadatay ti marikrik na ipag. Uwan. Sipod pa'y. Kursunada kamatan. Jeric, mabalin ka ding agsarita ta. Abay, kada ka di rin ba nga pagsaritaan tayo, Linda? Napatag ti pagsaritaan ta, Jeric. Kanya? Manon nga aldaw asabali ti madmadlaw ko ken ka. Di ka pa yan nagawid dito'y balay, idirabi eh. Ha? Apay, matmaturog ka kadimutan iti balay ti kapsat ko. Ha? Jerry, sapay la kumata saan apod no ti atap ko. Anya mo dito asasawa mo. Di ka mauawatan. Talaga adi nakmawatan, Jerry. Gapo, taar aramidum a komplikado ti amin. Anya? Sa anak ana ipas nga iidikal man, Jerry. Kat di mo ko madadailan ti panagtalik ko. Talaga di kan maawatan, Erlinda. Idi kan dito ang maduktalak nga da sa balingar aramidam. Nasaysaya at no agsinatan. Daitan di pagbagakan ka, pare. Anya nga ita.
kadlawan ti asawam. Mas dawak pare Renz. Kasano ti pan nakamuna nga da relasyon mi kanit Pearly akabsat na. Naglapayag ti daga ako nada pare. Ang mga nada sa bali ang nakakita kada kayo kat nagipulong da iti asawam. Anya? Wino saan? Ang mga nulimo na nagpaliw ti asawam. Narigat apagulbudan ti babae pare. Anya? Ti amom kat saan nagpalpaliw ti asawam. Ngam gayam. Lima da sursurutan na ti garawyo ko ni Pearly akabsat na. Anya nga tatiramidak pare. Mariribukan ako na. Diyan mo pare. Nagbasol ka ni ti asawam. Ay ayatek ni Linda pare. Nasulisog ak lang. Iso ka siya tinapasamak kada kami ka ni Pearly. Pare Jeric. Pagbabawiyak ti pa ng lokok iti asawak pare. Nalaos ti pa nagbabawik. Awanan ka itibain akabsat! Pagkawanan na ko, mamanang. Nagbasulakan ka. Nabayag ang minaliiw ko, tigarawyo ko ni Jeric Pearly. Limod na sinuron kayo, itinaminsan ngal daw. Manang. Bali, tinagparik na kanyak, idi ka na yun, amarabyan ni Jeric nga agawid ija balay. Sana matagtagari, kan nagbaliw pa yun, tipan nakilangan na kanyak. Manang. Sinuray kayo ang makasangpat iti balay mo. Nagsali na edak lang iti saan unay nga dayo. Nakita panakin nagkiwatwang. Kabailan na kaya malupot. Kapoy ti dito nga inaramid yung. At di ka ito mapakawan. Tinatan, Jeric. Di kan kaya't amakita. Pakawanan na Linda. Sana na maulit tinaramid ko. Nagtanagag kang ka. Ngamlino ko naklaan. Linda. Nudak no nasingpit kan mapagtangkan ka. Ngimsan mo't kayam, Jeric. Di ka ba na nagkaya malukwan? Ikanak pa'y kumaiti may sagundaway. Tapno may panagnag ko ti panagbaliw ko. Namiris ko abasol ko tinaramid ko. Diyak kaya't ti makisinakan ka. Ulit at nagpakaasikan ka. Di napanawan. Ay ayatan ka. Ayang muti ayat ko para kin ka. Linda. Diyak naman. Ama pa sa matikas to'y kadata, Jeric. Ngamnas ka ngag sinatan. Kaputan na po kawen anaming pinsan. Di pa nagayat ko kanta. Magbabawayak tinaramid ko, Linda. Iso pangasim, tadi na panawan. Ay ayatan ka unay. Agsinatan? Kat saan ka matangag? Parang kanya. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, di pa kasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao.